Kristijane, lijepo, tu stani. Stani, bre, čovječe, brate, stani, stani, piki, stani. Opa, pazite, ljudi, pazite, brate. Ne stavim ja nikog! Ne stavim ja nikog! Ne stavim ja nikog! Ne stavim ja nikog! Nađi, piki! Ne, piki, to je Vlado! Kiki! Nađi, pička! Nisam ja, nisam ja! Ne, nisam ja, čovječe, nisam ne! Ma nisam ja! Pusti ga, Kiki! Nisam ja, jebote! Šta ti je, nisam ja, jebote! Vlado! Vlado! Ej, klošaru! Mango! Šta me šta me bre, kurac, bre! Alo, druže! Boli me, kurac! Nemoj meni to bolite, kurac! Ne, šta ti meni preti to? Nemoj meni sjedi dole, nemoj meni to bolite, kurac! Ti isto zaveži! Ti isto zaveži! Dođi malo! Mojte me dizat u toj konotaciji, jedva sam zaspao! Zaspem normalno da nekog zaspi, ne diži se, jebate, nemoj zajebati. Ja se tebe ne plašim, razumeš? Jel me se ne plašiš? Ne! Sigurno imam se ne! Jedna, razvalit ću ti glavu, idem doma! Razvalit ću ti glavu, idem doma! Jesi svjestan toga? Sedi, odmora! Jesi svjestan toga? Sad ću ti razvali glavu! U sekundi otić doma! Jesi svjestan toga? Pusti me sekundu. Kao da prvi put prisustvujete nečoj svađi. Ovo je ako možete samo da nastavite verbalan sukob, verbalni sukob bez ovoga, molim vas. Tiše svoj teko seme, jebem ti ženu, jebem ti majku, jebem ti sve što sada, jebem ti sve što mačinu, hoćeš belo, jebaću zapamti, jebaću ti majku, jebem na što mančinu, jebem ti majku, jebem ti ženu. Garantujem ti svoj život da ću pisati na tebi. Obezbeđenje, molim vas da vedete tomu zato. Karam ti ženu i tebe ću karat, jebem ti majku, jebem ti majku, Jesi čuo? Ženu ti jebem u guzicu, majku ti jebem u usta onu. Dobro je, Mićo, sad, završili smo. Jebaš u guzicu usta. Jebem li ti majku pičkoru, hoće meni sebe ovdje da suje. Jebem ti, kaže, sebe, jebem u ženu i majku, sve mu jebem u usta. Jebem li ti majku, našo mančino. Jebem ti majku Jasminu, jebem ti ženu, narkomančino, jebem ti ženu usta, samo ne pominjite ovaj ružne reči. Jebem ti majku, u pičku onu. Frku nemaš, jednu frku vani nemaš. Ej, ispričat ću ti, sjeć ćemo jedan dan da ti ispričam, ko si, šta si u svom selu. Vlado, ispričat ću ti, vidi u svom selu, kad se vratiš u svoje selo, će ti objasnit ljudi ko sam ja, ko si ti. U svoje selo, a znaš ti, znaš. Kad mene nazivaš ženom, ti si sista. Ti! Pojiš ću ti glavu, ću ti odnijem. Pobužit će mi u glavu. Odgriš ću ti glavu. U glavu možda bi... Odgriš ću ti glavu, počkica malo. Ej! Ej,
ajde. Ej, sada. Ej, Droljo, vrati se, svađa sa ženama, Droljo! Mrš, jebem te usta! Ajde, izdamo, izdamo, moram ti usta. Jebem ti usta, da te jebem, a šta biš da prođe? A šta biš da prođe? Dobio biš takve batine! Dobio biš takve batine da nisi svjestan! Popušit će mi kure! Kure će mi biti! Volim te, samo ga iskuliraj, provocira! Znaš šta ću ja čekati? Provocira te, iskuliraj ga! Iskuliraj ga, molim te! Da mi kažeš jednu riječ! Ja kao Micu! Ja kao Micu! To si obećao Mici! Pa to si Mici obećao, svi smo jedna! Čurino! To si Mici obećao! To si Mici obećao! Aperkat, jeli? Aperkat, jeli? Aperkat, jeli? Aperkat, jeli? Aperkat, jeli? Aperkat, jeli? Filipe! Gađaš, jeli majku si usprva, usprva! Nije te gađu! Au Bože, au Bože, au Bože! Što ćeš da gledaš, jeli? Zadnja se droga! Tamo se zadnja droga, nemo! Tamo! Zadnja! Daj mi mikro! Gađaš strašom, usta te smrljiva jebem! Ej, ta zadnja kurva će da te jebe u ta usta škrbava! Usta škrbava će ova zadnja kurva da te jebe! Usta škrbava ću da te jebiti! Svi se kome se ti glavu! Pa ja sam tako ko ti ispratio prošle godine odavde! Došao jedan takav iz Hrvatske! Ja ga ispratio za novu godinu! Pratite klipka da sam upokazao da je mi spario! Znaš da ga uvodiš? Jel ti se jebao mater van? Kome? Jebo sam ja sebi mater! Ko je meni jebao mater? Što sam smrdiva? Ko je meni jebao mater? Domo! Hoćeš pušit ćeš mi kurac! Miljana! Svojih ljudi! Pušit ćeš mi kurac! Pušit ćeš mi kurac! Isto jedna smrljiva i... Govno, ti si govno, okej, govno, govno, govno. Odite, nemoj ništa. Pa si vidio da si... Ja sve što znam, ja sve što znam. Na osnovu sve što znam. Na osnovu svega što sam vidio, ti si na kraju govno. Okej, i to je sve što znaš. Pa jest, ti si govno jedno iz bara, iz bara. Iz bara, sad vrijeđaš kad mi govno, tako? Ne, vrijeđam, zato što ti meni kaže da sam ja pička zbog Kosova. Ti si po mene Kosovo, da smo izgubili Kosovo zbog ovakvih, ti dečko ne znaš mene uopšte. Pa bez obzira, ne, prijatelj, to donosim na tvoj tamo. Malo ga zanosim za prijatelj. Nema potrebe, jasno, nema razlike. Nisam ja! Ne, ja sam samo rekao da nisam. Pogledaj kako ste majku pivi. Pogledaj ovo. E, pogledaj ovo, ujedate, pogledaj ovo. Vuk je stoja pored mene, nije me povuko. Udavit ćeš ga, udavit ćeš. Ne, neko je rekao, rekao sam mu samo nisam te ja udavio. Plačeš, nisam ja! Ne, nisam te ja udavio, to sam rekao. Nisam ja! Ja sam to rekao. Možda ga pomaš. A Kristijan me ujeo, znači, ja to ne pričam. Evo, pogledaj. Nisam, plaćaš mi ja. Dobre, ne pričaj mu je. A ja to ne pričam ovdje, ja nisam sisan da se ovdje žali. Tebe mogu, brate, jednom rukom da bijem. Dobro, evo, okej. Ne može niko na svijetu. Niko na svijetu ne može jednom rukom ne bijem. Jednom rukom. Niko na svijetu. Niko na svijetu. Niko na svijetu. Ko pička si kuko. Ne, nego sam samo rekao nisam te ja udario. Pa zato vidiš što sam. Rekao sam da te nisam ja udario. Tako je, nisam te ja udario. Ovaka ti je boja bila. Nisam te ja udario, meni nema razloga boja da bude bilo kakva. Samo sam rekao da te nisam ja udario. Vazar, šta će vi koji napadate u čoporu mene samog sa rukama u džepovima. Nema decu i priča o Kosovu. Evo vidiš ti o čemu priča čovjek. Obučeš dve Srbija i kao sam uzmi pomačku i narapiš te. Što nemam djecu, je li Kristijane? Što nemam djecu, je li to problem? Govno. To je to što nemam djecu. Zato što nije Srbim. Srbim kakvi vi nećete nikad biti. Znaš kakvi su to pičke. Vas dvojica nikad bit nećete, takav sam ja Srbin. Si crnogorac, ali Srbin. Srbin, kakav ti nećeš nikad bit u životu. Srbin, kakav ti nećeš bit nikad u životu. Mamu mi psuješ, jeli? Jel mi majku psuješ, jeli? Jel mi majku psuješ, jeli? Jel mi majku psuješ, jeli? Nisi bio nigde ni na ratišku, ni nigde si što jedan. A jel mi majku psuješ? Pa što se nisi bori? A što mi majku psuješ? A što mi majku psuješ? Ma jebi se. Šta me? Šta? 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 Dame, šta? Ajde, pomakni mi se, pomakni mi se, prepolovit ću te. Prepolovit ću te, ko? Ej, slušaj me, slušaj me, dobro, nemoj se zajebavat sa mnom. Nemoj se zajebavat sa mnom. Samo polako sa vrijeđanjem. Možeš... Ej, vidi, vidi, ne mogu te sad nokautirat ću te u prvoj prilici, zvanično ti kažem pred svima. Dobit ćeš u prolazu nokaut, jezik će ti vadit van, na nosilima ćeš izaći. Ende.
Vidi, mater na smrdljiva. Vidi, nemoj da skačem preko 10 ljudi. Skoči, jebem. Ne mogu. Vidi, pa ispoštovaću te. Ispoštovaću te, jel si, jel mi možeš deda biti? Ispoštovaću te. Rekao sam ti, sidi doli. Samo to, uvrijedio te nisam. To reci mami, tati, sidi dole. Prvo ti je rekao, Milan. Jebem ti materu, pisaću. Meni mater jebeš. Jebaću ti kćer, ženu i tebe. I kćer, ženu i tebe ću ti jebat. Zapamti. Zapamti, pičko stara, ja ti nisam oni. Pizdurino stara, ja ti nisam oni. S jezikom ćeš van izać. Šta kažeš? Na aktera ćeš dobit koga. Samo od mene, molim vas, zvonite. Ma jebem ti familiju, taj šupak skrbavi. Ma doj, pičko mala, jedna stara. Ajde, furaj. Ti ćeš mene, šta god ja kažem, prozivat za nju. Ti ćeš mene prozivat za nju. Odgrišću ti glavu, kuravo stara. Ojebaću te kod rolju. Jesi me čuo? Jebaću te kod rolju. Jebaću te kod rolju. Sve sam ti rekao. Obuću te u halter i u štikle izjebat ću te kod rolju. To ti je to. To ti je dobio si svoje pure. Ja sam ti jebao mamu, jer čuo. Ja sam ti jebao mamu, da. Ja sam te napravio, da. Ja sam ti tata pička se na materiju, čuo. Ja sam ti jebao mamu, da znaš. Vidi, ovo. Bio sam na ljetovanju, jebao sam mamu. Ajde da, je dosta sad ovo. Ja sam te napravio, čuo. Ajde da se smirimo, da nastavimo, imam pitanje.